Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, ajikali festive season, Christmas, New Year laga season ase. To etu laga opor te yate apni khan bi dikhibo pari ase, market te manu khan overcrowded hua laga. Nahoile bi manu khan bishi alag alag jaga para tahan nijor needy things khan, saman khan kinibole, shopping khan kuribole bishi jama hoina ase. Etu laga opor te yate tahan ke bi interact kuribo. Ajikali saman laga dam tu kinaka ase, uthise na utha nai, aro dukandar khan ke bi tahan la business tu kina jai ase. Aro etu ami khan sob manu jani thakibo, ajikali online shopping khan bi bishi kuri ase. To etu laga opor te bi tahan la opinion bi alap huda hudi kurina apni khan ke bi janai dibo. Acha brother, ajikali tu festival season ase, Christmas, New Year la season ase. To apni karne saman la dam tu puila nishina ase na uthi na ase na? Saman tu moi la hisab te tu last year la tu bishi uthise ajikali na. Christmas tree bi etia December howa para aru bishi uthi jai na ase. Last month tu na. To ajikali tu manu khan tu bishi bhag tu online khan shopping kuri ase. To apni la hisab te tu online shopping kura bhal ase na, eni store khan te ahina kina bhal ase na? Store aru online tu bishi difference thake na. Kilo kilo. Store te tu, online te tu sai na loi na moikhan na. Hoile store te loa tu chubole bi pare moikhan, testing bi kuribo pare na. To apni la opor te etu online aro etu store khan te loa laga prices difference tu kinaka lage? Bishi na komti? Prices to bishi difference ase. Moi bi online te bi sai thake, etu bi store para bi loa manu ase na. To online aro store para loa tu bishi difference thake. Price. Online laga price bishi na store la? Store la bishi thake. To ami khan huna hisab te tu online shopping khan te tu saman khan tu store para kina para tu dam ase kuishe na. To apni la opinion tu kina ase etu la opor te? Online tu iman tu bishi nohoi. Mane kisu kisu mane bostu tu birat dam ase etu tu. Acha aunty, ajikali tu festive season ase, Christmas, New Year laga season ase. To apni laga opinion te saman khan la dam tu puila nishina ase na uthi na ase na? Ajikali tu Christmas ase, dam tu uthi. Acha brother, ajikali festival season ase, Christmas, New Year season ase. To saman khan la dam tu puila nishina ase na uthi na ase na, alap koi dibo apni. Dam tu ajikali olop tu uthi na ase, Christmas time ase. To ajikali tu online khan, manu khan online khan shopping bishi kure. To apni laga hisab te online shopping kura bhal ase na enaka store khan te anina kina bhal ase? Ini moi la bhabna te tu ini store ina te ahi kena kina etu hi olop sasta ase. Online laga tu dam tu ase. Acha brother, ajikali tu Christmas festival season ase, to apni khan la business bi kina jai ase na? Olop bhal, olop biya, enika hi jai ase. To comparing to last year, customers khan tu bishi ahise na komti ahise? Nai, comparing koribo to etu sal to besi komti ase. Hoi. Last year laga manu khan to olop besi ahe. Etu year te manu khan komti ahi ase. So, to ami khan public khan ke bi interact kurishe, to tahan para bi koa hisab te to this year to saman khan la dam bi alap tu uthi na ase kuishe. To apni la opinion te kinaka ase? Sabi na, sob material laga dam enika uthi ase, to moi laga material laga bi dam uthibo. Sob material laga dam olop high hoi ase. Acha brother, ajikali tu festive season ase, Christmas, New Year laga season ase, to apni laga opinion te apni la business tu kina jai ase na? Business tu bishi slow ase ajikali. Aro pani bi giri ase, bhal nai. Aro poila nisna tu ami khan bi business yate kuribole bhal nahoi ase. Comparing to last year, customers khan bishi ase na, this year bishi ase na? Last year para tu bhal ase olop tu, hoile bi kharcha tu bishi ase ami khan. Dukan bhara, etu ase, etu ase, bishi jhamela. Etu para tu napara nisna hi ase. Sal te tu ami khan 11 month bohibo, etu mahina intejar kore bohibole. Aro etu mahina te nahoile tu aro ek sal keneka bohibo? Acha, to ami khan public khan ke bi interact kurishe, to tahan para bi tahan la opinion koa hisab te to ajikali saman la dam bi bishi uthi na ase kuishe, to apni etu la opor te kina bhabi ase? Hoi, saman laga to dam uthibo, kile moi khan to sabi bahar para anibo, etu laga kiman bishi tax bi ase, etu ase, etu ase. Saman 10 taka laga to 15 hobo, 15 hoile ami khan 20 bikabo, enika hoi jai. To ajikali tu online shopping khan manu khan bishi online shopping kuri ase. To apni laga opinion te online shopping kura tu bhal ase na enaka ini store khan te loa tu kinaka bhal ase? Sabi, online to saman bi bhal ase, moi bi nokobo, sasta bi ase. Hoile bi dukan te sai kena loa to bhal. Kile saman to online para apni sabo napare, photo para sai kena lobo. Etu saman biya ase, bhal ase, etu to najane. Dukan te to sabo, keneka ase, quality keneka ase. 1 taka bisi hoile bi dukan te sai kena loa to hi bhal ase. Acha, dada, ajikali tu festive season ase, Christmas, New Year laga season ase, to apni khan la business bi kina jai ase? Alag sal pora to komti jai ase, etu sal to. To comparing to last year, customers khan tu bishi ase na komti ase? Etu sal komti ase. To ami khan public khan ke bi interact kurishe, to tahan para bi koa hisab te to last year para to nahoile bi normal days khan para to saman la dam tu uthi na ase hoishe, to etu tu kinaka? Saman to sabi jaga te jeneka dam barhabo, ama khan to retailer bi dam para anibo, dam eneka hi thake. To ami khan sob manu jane, ita to ajikali la generation te to sob manu online shopping khan bishi bhag kuri ase. To apni la opinion te online shopping kura bhal na ena ni store khan te ahi na kina laga bhal ase? Online para to ami khan bishi mar khaise. Ami khan to bishi mar khaise. Online shopping hua karne to dukan te customer age nishina iman nahe. Hole kunba ase fix print laga thaka na, online te print bishi thaki kine discount de. Hole ami khan to itu print bi kom thake, aru bi discount de. Acha dada, ajikali tu festive season ase, Christmas, New Year laga season ase. To apni khan laga business bi kina jai ase na? Business to bishi down ase poila para. Poila to corona time thakishe. Itu piche te online start hoa piche te to sale to ekdam down hoi jaise. To apni laga opinion te online shopping kura bhal na ini store te loa la bhal ase na? Sai kena kurile bhal. Kunba saman online te sosta pai, hoile bi bishi wala saman to bazar te sosta pai. Manu customer khan sai kena kuntu sosta ase, kuntu bhal ase, khali sosta na sai kena quality bi sabole lage. To ami khan yate public khan ke bi interact kurishe, to tahan para koa hisab te to comparing to last year nahoile bi comparing to normal days, ajikali saman la dam tu bishi hoishe koishe. To etu la opor te apni ki bhabi ase? Kapra khan te to iman nai. Hoi, kha sa saman to etu khan to dam uthise, hoile bi kapra te olop solop uthise, bishi utha nai. To viewers, etu actually ami khan public khan ke bi aro yate dukandar khan ke bi interact kurishe. To public khan ke interact kuram te tahan para janai de tu comparing to last year, nahoile bi comparing to normal days, ajikali saman la dam tu uthi na ase koishe. Aro yate dukandar khan ke bi huda hudi kurishe ki tahan la business tu kina jai ase. Tahan para janai de tu business tu ajikali bishi komti hoi jaise aro customers bi bishi nai koi ase. Aru etu kile koile tu ajikali online, etu la generation te online shopping bishi hua karne customers tu bishi down hoi jaise. Aru yate tahan para bi ekta koa tu ami khan bi online shopping nohoi na store khan te aina luishe koile tu bhal ase. Kile koile ami khan store khan te jaishe koile tu kapra laga quality, nahoile bi saman khan laga quality khan bi ami khan nijor laga suku para sai kena lobo pare koi tahan para etu bi janai di ase. To viewers, enaka news update karne sai thakibo Nagaland TV. Moi reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Chua Ching Pom. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.